king karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Noli Lagman, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon, Nathan, Hansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Angel and Ines Gosom, Ruel and Carmen Bautista, Emerito, Zenaida, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Jason and Jane Dabu Narido, Pete and Zeni Manlugon, JC Madonna Manlugon, Daniel Corin de la Peña, Lester Crysen Ann Manlugon. Para king birthday nang Edilberto Gosioco, Maria Lourdes Sanchez. Safe travel nang J. Chrissy Ducut and children, Benedict Arcilla. Para king makapasibaling kayadwanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Paolo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano Soriano, Apoles and Pitches Ocampo, Al and Lisel Bitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Sanchez Pasencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie, Sioni Angeles and family, Jinky Carlos and family, Angela Hoya and family, Presi Bañez and family, Crysen Lester Manlugon. Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jay Carreon, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Arvin Kyler Fresnosa. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolus, Monico Tungol, John Edward Mariano, Terry Davis, Marcin Lagman, Jane Lagman, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Salm Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Lucia Flores, Marieta, Roelio, Wela, Raquel, Roelio, Roman, Rael, Eric, Alberto Santa Rufina, Charles Gonzalez, Ines Gozum, Norma Gueco, Jerome McDonald, Ella Ethan de la Peña, Lucas Manlungun. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome Maria, Julian Simeon Lauriana, Felino Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Obe Carel, Job Carel, Joan Creland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita, Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion, David, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luciana, Lucia Cunanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Rey, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Jose, Apolonia, Among Damaso, Inco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Jose Mariano, Zenon, Aurea Arcilla, Teresita, Enaro, Jeffrey Kayanan, Kidencio, Corazon Mariano, Luz, Rey Vergara, Deylinda Donor, Norma Diaz, Nicolas Marcelo, Teresita, Ricardo Limpin, Apu Aming, Apu Teresing, Vicente, Bong Canlas, Domingo, Marcelina Canlas, Luciano Lampa, Carl Joseph Bituin, Colombina Inco, Fortunato, Virginia, Pepe, Nenita, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. King pamanintun tamu, king kakanan tamu aldo-aldo, ibie ne ning Ginu kekatamu ing pamangan ning bie, ing Eukaristia. Isadya tala ing kekatamung sarili, ba tamung maging karapat-dapat kaniting pamisulu-sulu king Ginu. Ikang dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang katutuan a magdalang tune katimawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing bie at pamanyubling mie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu dikil king kaligtasan, ing Anak mung Jesucristo tinggap na ing krus, at timawan na kami king upaya ning kekaming kasalang. Mirakayanan ke sana king ligaya ning kayang pamanyubling mie, uling Ginu mi ya manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Tinalakad ya ing metung karing kayabe ra king konseho, ing metung a Pariseyong milagyuan Gamaliel, at metung a talaturu na king kautusan, a tuturang lalawan matas ding sablang tau. Inawad nang ilual da la pamu ring apostol, at kaybat nganang migsalita king konseho, "Makamal a Israelita, mimingat kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa makaing malambat ing milabas a panaun, kanitang linto ya i Teudas, a pepakilalang metung yang matenakan, ating mekad 400 a tau karing mekiabe keya. Dapot pete re at misambulat la ring talatuki na at limbug ya ing kilusan a tinatag na. Kaybat na nita, linto ne man i Judas a tau Galilea, kanitang panaun a merapat ing sensus. Menikwa ya namang dakal a talatuki na, dapot pete ra naman iti, at misambulat la naman ding talatuki na. Uli na niti, ing mumungkahi ku ngeni, paburen yu lang dili ra ding taung deti. Ibulus yu la, nung iting katatagan a iting kilusan da, metung yang katatagan tau. Misalbag yang dili na, nung ing kamatutuanan, ibat ya king Dios, e mu ing e yu la sambutan, nune miras kayu pa ketang kabilian a ing Dios mismu ya ing kekayung pakilabanan." Tinggap na ning konseho ing mungkahi nang Gamaliel. Pepayaus da lang lungub pasibayu ring apostol, at inatulan da lang mabarug latiku. Kaybat tintuan da lang e magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arap ning konseho, uling ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan, alang-alang king lagyu nang Jesus. Tuturu la aldo-aldo king templo at karing pibale-bale, Ala lang tuknang tuturu at manaral king mayap a balita tungkul kang Jesus, ing Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Ulitan taya pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan, ninu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu, ingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? Pakibat pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung pagnasan king templo na sa karin ku manuknangan. King kapilan pa man ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at turu na tanggapan. Pakibat pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu, keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Pakibat pu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templo ning Ginu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring tupa ku at ding kaku balu ra ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kangatban ning dagat-dagatan ning Galilea, o ning Tiberias. Tikyan de ring dakal a tau uling ikit da la ring milagrung depat na king pamanulu karing masakit. Minukyat ya i Jesus king bunduk-bundukan at karin linukluk ya kayabe da ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus ing piesta da ring Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit kaya ring dakal a tau, ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape ban apakanan la reting tau?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na, sinabi na iti ban neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la managyung panyaling tinape ring 200 a salaping pilak ban makapangan ya ing balang metung agyang ditak mu." Ing metung karing alagad, i Andres, kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti, migbakal limang tinape, sebada't aduang asan, dapot nu lu anti reti para kareting dakal a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau, uling madikut king lugal a ita." Nya linukluk la ring tau, migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ring tinape, at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi na karing alagad na, "Tipunan yu la ring pisi-pising mitagan ban alang masayang." Inya tinipun da la ring pisi-pisi a ibat karing limang tinape, sebada, at akatmu da la pa ring 12 kaing karing tagan ding taung mengan. Ngarang sinabi, inyang ikit da ring tau ing milagrung depat na, Tune pin ya ing propeta a datang keti king yatu. Balu nang Jesus king buri reng lapitan ban pilitan deng gawan ari. Meko yang pasibayu at mintang magdili-dili king bunduk-bundukan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Bang kanita pu, lakwan taya pamu ing ebanghelyu at mag-fast forward tamu king Lunes, king katlung Domingo ning pamanyubling mie, kaybat na pu ning Domingong daratang. Ngana pung San Juan, kabukasan, ding dakal a tau menatili la king kagatman ning dagat-dagatan, dapot anyang meko i Jesus, penintun de. Penintun de i Jesus. Kaybat ngara kaya nyang ikit de, "Maestro, kapilan ko pa pu dinatang?" O ini pu ing pekibat ning Ginu, "Panintunan yu ku, e uling ikit yu ing kanakung mala. Panintunan yu ku, uling kinabsi kayu." E wari kening ebanghelyu ngening Biyernes, pepakanan no ning Ginu ring 5,000 lalaki, e la pa kabilang ding anak at babai. Pepakanan na la, ninanu la? Kinabsi la, mitatak-itak karela. Nya nung nukarin ya i Jesus, kailangan pantunan de, uling bisa no na namang kumabsi. Balu yu pu, nanding migugunam ku keng ebanghelyu, e ku balu nung dumine ku o nung maili ku. Kasi atin la pung meging biru-biru ngeni reng tau, ngara, bisa ka kanung kumabsi, tuki ka king pari. Uling kanung ing pari, ditak mung mangadi, atin nang nasi. Tang balamu, nung nukarin ya ing pari, ating pikabsian. E naman pu marok ita. Uling kadalasan potang kumbiran taya ing pari, magmisa, mag-bless, ating okasyun. At potang ating okasyun, kekatang Pilipino, lalu na kareng Kapampangan, ating pamangan. Nukarin pu pekasaganang dili ing pamangan? Nukarin? King mete. Libreng lelut. Libreng balitug. Mabsi. Ing ebanghelyung ini metung yang paganaka, nung ikami pung pari, abibiru yung sasabian kekami nang bisa kang mate kabsi, tuki ka king pari, e pala pikabsian, alilipas ing sukat ming ipaganaka kekayu. Nanu mang pikabsian keti king yatu, pilan mung penandit, ala na. Ini pung ebanghelyung ini, ing pamiparakal nang Jesus karing tinape, anyang pepakabsian na la atyan ding tau, ya pu ing maging driving point, ya pu ing maging take-off point king daratang a paruminggu. Ini pung paruminggung ini ala tang dimdam tung nune ing dapat kayung mabinyag, dapat kayung mabinyag. Baptism. Keng tutuking Domingo, ibuklat na ne ning Ginu ing Eukaristia. Sana, ngana ning Ginu, e yu ku panintunan uling kinabsi kayu king masisirang pamangan, nune panintunan yu ku uling aku ing tinape ning bie. Balang aldo simba tamu king daratang a Domingo ngayan, balamu ulit-ulit ya ing ebanghelyu. Aku ing tinape ning bie, ninumang mangan, ninumang minum, mikabie ya. Ngana wari, kaluguran kung kapatad, nung makananu tayang panintunan ing pamangan para kumabie, makanyan taya naman sanang panintunan ing Ginu. Nung makananu tayang kailangan ing pamangan, ba tamung milabas king aldo-aldo. Hello? Makatapilan la mamangan deng Kapampangan? Makatapilan? Atlo? Malaram kayu nung atlo. Ring Kapampangan, minimum lima. Aduang merienda. Atlung meals. Ning kay makapadyama na la mu, akit mu pa San Fernando. Matudtud na la mu, lalangut la pa. Pero nanan tamang pagdulapan ing material a pamangan, e na talaga bie itang panintunan tamung bie. Ya pin ing tinape ning bie. Nya, magsadya tamu pu, ne pu? Magsadya tamu para karing daratang a aldo, kayari ning aldo Domingo, there will be a week-long catechesis on the bread of life. Ngening paruminggung ini, we had a catechesis on baptism. Makanyan ne pung inayus ning Santa Iglesia ing Easter season. Ing binyag, ing Eukaristia, papalad do kekatamu. Ing bie magmula, ing bie masesese, kapamilatan na ning tinape ning bie. Nya, paganaka yu pu kekaming pari. Nung bisa kang kumabsi, tuki ka king pari, pero dapat ing pari, paganaka na kekatamu ing tune pamangan. Ing pamangan ning bie. Ing pamangan ning bie. Aliwa ya itang pamangan a magkalub bie. The food for life is the food we eat, but the food of life is Jesus. Amen? Ing Jesus, ing pamangan ning bie. Ngana pu ning Ginu, nung e yu ku kanan, ala kong bie. Ala kong bie alang angga. Talakad ta ngeni at lumapit ta king Ginu, pagdulapan taya ing bie tamu i Jesus. King balang panalangin, pakibat ta pu, Ginu, ika ing tinape ning bie. Ulitan taya pu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Para karing ministro ning Santa Iglesia, kapilan man sana e re pagmasusyan ing Eukaristia king metung a karaniwan apuradu at mekanikal a paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Para karing mamahala king balang balitang ning liturhiya, pagmalasakitan da sana ing akwa ra lang makiabe at tuki king pamagmasusi king Eukaristia king sablang taung makatagun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Para karing sablang bininyagan a maralas e sisimbang Domingo, panamdaman da sana ing danup para king sagradung bie at lumapit lang makisulu king bangkete ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Para kekatamu ngan, ing maralas tamung pamakinabang matalik na kata sanang pakisanmetung king Ginu, ban ing pangapasiag ning mayap a balita nang Kristo Jesus, kapilan man e mituknang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Ban nung makananu tamung magdulap king pamangan a kakanan tamu aldo-aldo, makanyan tayang migit pagdulapan i Jesus bilang bie ta ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing tinape ning bie. Aduan ta ngeni ing kekatang kapagnasan. Ginu, ika ing tinape ning bie, tingiran mu sa ring kayaduanan mi, agpat daraun mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete la, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Mipuri ka Ginung Dios, meto sikluban uli ning kayapan mu at ing tinape ampong bunga ning gabun at pipagalan ning tau, maging tinape ning bie. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskua na ning bayung balayan na, king sala mi daun ya. Bayung bie ibat kaya, bie ning Dios yang mabie na, bie ganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamung tinape at alak, alilan nang katawan at daya ning Ginu, tanggapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing bie pagkalub mu kekami, at akamtan mi naman sana ing kalam a pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka, lalung-lalu na kaniting panaun ning Paskua. Kabang yampang na ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyo meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ing kayang sarili bilang karing gamat mu, ya ing maulang kordero, ing pari, ing altar, at kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, makilauk sa ing siwala mi karing koro ring anghel karing banua, at ngaming daralit keka. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Domine Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Domine Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, bukud mung ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pagmasusyan mi ing maligaya nang pamanyubling mebie ning kekang Anak. Daraun mi ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, pasalamatan da ka, birian mu kaming talakad ngeni arapan mu. Ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap mabilug a yatu. Gawan meng ganap king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, Father Gian, Father Jason, ding sabla ming pari. Ganakan mu la ring sablang mengayangu na bie. Manenayang subling mie, tanggapan mu la king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan at gawan mu kami ngan karapat-dapat mirakayanan king alang anggang bie, kambe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang banal a esposo, Santiago Apostol, patulunan mi, ding sablang apostol at banal a tinupad king mal mung kaburian kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na at keya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kambe ning pamanungge, agnan-agnan, pangadyan taya ing panalangin tiru ning Ginu kekatang ngan. Itang ngan pu, Ibpa mi, atyu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu. Nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati kaming mikabus king kasalanan, kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud ta pung ibie ing kapayapan nang Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Kanta taya pu ing Kordero. Thank you, ha. Bell ka na niyan. Peace be with you. Oyni ing tinape ning bie. Oyni Kristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan taya, uling iya ing bie at kaligtasan tamu. Mapalad tamung mayaus tanggap kaya kaniting banal a komunyon. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Shalom, shalom. Ing unang aldo ning paruminggu, pasbul pakakabat la uling tata. Shalom, shalom, kapayapan yang babie ku. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Pepakit no karela bakas ning sugat na, metula lang alagad na, panakit da kaya. Nganang Jesus karela, ngana ning Ginu karela. Shalom, shalom, kapayapan yang babie ku. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo, ikami sanang mikabus kapamilatan ning kayang pamailas at kamatayan. Magtamasa na ke man king kayang pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aku pu i Father Mon, karen pung mangutang nung ninu ing pari ngayan. Aku pu i metung kareng paring kasaup na ning parokya. Regular ku pung magmisa, first Sunday, San Juan Nepo, second Sunday, San Juan Bautista. Bala pung bulan, ne po. At kareni pung okasyon a mamaus, pasaup ya ing parokya. I am presently assigned as Assistant Director na pu ning Commission on Catechesis, ne po. Father Mon Torres, balu ku pu dakal a Torres keti Betis, ne po. At pasalamat ku pu, akayabe ra kayu kaniti pung banal a misa ning Easter. E ra wa pa pu a-greet, Happy Easter pu kekayu ngan. Masayang panaun, pangasubling. Regina caeli, laetare, Alleluia. Quia quem meruisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deum, Alleluia. Manalangin tamu. O Dios, king uli ning pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Dinan mu alang anggang kapaynawan, O Ginu, ring sablang meangu na bie. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili la sa king katahimikan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume tana king kapayapan, i Kristo ing tinape ning bie. Salamat king Bengi ning Dios pu kekayu ngan. Benging Dios mu naman pu. BNP. Aleluya. Sinubli yang mebie.